Vawleicung khuaza ramkip um Chin miphun hna nan dam cio hna lai tiah zumhnak kan ngei. CCN channel min in nan kut kan in tlaih hna. Nihin tuzingka caan zong ah Laitlang in US ram ah a rak kan tlawngmi CACC kan pa GS a ṭuan liomi Rev. Dr. Lal Ok ton biaruahnak kan ngeihnak caan si lai. A hramthawk in a dongh tiang rak zoh ding le rak ngai ding in kan in sawm ṭhan hna. Siatu bantukin CN channel he ton biaruahnak caan ṭha na kan pek khawh caah hmasabik ah na cung ah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. CCN channel zong min zong in na kut kan in tlaih fawn. I kan biaruahnak chung le biahalnak chungah kan lut colh ko lai i a pakhatnak bik ah nangmah na pumpak min tling cun fanu fapa zeizah dah na ngeih, na nupi min, cun nangmah na chuahkehnak khua le na chuahpi unau hna a tawifiannak tein na kan chim kho hnga ma? Atu bantukin biaruahnak le tonnak nan ka ngeih caah tampi lawmhnak ka ngei. Keimah ka pumpak kong chim khawh a si ko. Ka min cu Lal Uk a si. Ka chuahnak hi Thantlang peng Fungkah khua a si. Ka rianṭuannak cu Johnson Memorial Baptist Church ah hi pastor a rak ṭuanmi ka rak si. Ka innchungkhar kong he pehtlai in ka nupi cu Bungkhua pastor Reverend Ni Vung a fanu hniang Siamah Thla Dim a si. Amah hi midwife rian a ṭuan i atu cu aa din cangmi a si. Fanu pakhat le fapa pahnih kan ngei. Kan fanu hi upa bik hi Mercy Mang Hlei Iang a si. Mandalay University ah University of Foreign Language ah German final year a cawng liomi a si. Cun a nau le pa pahnih ah hin David Cung Cin Thawng hi Dakung University ah law first year a cawng lio i a hniang pa Joseph Van Hmung Ceu hi tanghra a rengkun ah a cawng liomi a si. Cun ka chuah ah pimi ka unau hi minung paruk kan si i keimah hi upa bik ka si. Ka nau le ah hin Tawk Lian le kan farnu Sui Hnem le Salai Chan Duh Ceu hi US ah an um i Dr. Van Lian Hum hi Hakha sizungpi ah rian a ṭuan. A hniang pa hi Phunsang bawi a si i Kalay University in degree a hmu i tu cu Thlantlang ah ka nu le ka pa a umpi hna. Oh, sitak. Atu bantukin nangmah na pumpak kong, na chungkhar kong tlamtling tein na vun kan fianh caah na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i nangmah kong pumpak kong a vun theih kan duh rihmi Laitlang in sian na rak kai ka te tang cheu in atu doctor tiang dirhmun na phanhnak ding ca hin zeitluk in dah tampi na rak i zuam la ti cu theih cia si. I mah chungah hin tang cheu na rak kai in doctor na kai tiangah sian na rak kainak pawl le cun na hmunhma pawl cun zei bantuk lai in dah doctor lei hi na lak le na dih timi pawl zong hi tawifiannak te kan chim lo kan i lawm ko hnga. Ka chuahnak hi Fungka a si nain Fungka ah hin sianginn ka kai manh lo. Kale area Taya kung ah kan pem i tang cheu in tang thum tiang hi ṭhauchian a ṭha ka ah ala ka ah sorry ka rak kai. Cu ka cun Kale ala ka St. Mary sianginn ah khin tang li in tang riat tiang ka rak kai. Cun Thlantlang ah tang kua tang hra ka rak kai. Thlantlang in tang hra ka awng. Cucun Mandalay University in tang BA ka awng i MIT in BD 1990 le kum sarih ah ka dih. Cu hnu cun pastor rian ka ṭuan i 2001 in 2004 tiang Philippine ah sianginn kai ah hi ka caan kha ka hmang ṭhan. Asian Theological Seminary ATS in MA ka dih i Manila Theological College in DMin Doctor of Ministry kha ka dih. Tu bantuk na sianginn kainak tlamtling te na vun kan chimh ṭhan i kan i lawm. Cun ta doctor na rak ngah lio ah hin kum no tein Laimi kan pa le vialte lak zong ah te kum no pawl in doctor a rak hmu ve mi na si tikah hin hi doctor na ngah lio ah zei bantuk thasit hna dah na rak ṭial? Cun a biapi bikmi tein na cawnmi hi doctor kong ah hin hi deuh te hi kei cu ka focus deuh rak si ko rua, cun ka hmuitinh deuh rak si ko rua tiah na rak cawn hleimi a um ma? Thesis ka thesis ṭialmi cu A Comparative Study on Theravada Buddhism and Christianity Concept of Suffering ti a si i hi ka biapi deuh i ka rak cawnmi cu mission lei kap hi a si. Sitak a ṭha tuk hringhran. Cun a dangdang biahalnak zong a vun kal colh ko si law TABC ram chung zongah tunai nangmah pumpak zong nih kan biahram an vun chim cang bantukin pastor zong a rak ṭuan bal ti thawng kan theih. Cun GS zong a rak ṭuan thawng ti a rak ṭuan bal ti thawng kan theih i hi kong he pehtlai in pastor na rak ṭuan balnak Khrihfabu cun GS na rak ṭuannak hna kong he pehtlai in na rianṭuannak kha tawifiannak te vun kan chim law kan i lawm ko hnga. 1997 April thla in Johnson Memorial Baptist Church ah pastor ka ṭuan i cun 2007 April thla in TABC General Secretary ah ka ṭuan ṭhan i 2012 March thla dih tiang TABC General Secretary ka ṭuan. Si hrim TABC ram chung zongah saupi Pathian rian na rak ṭuan ti thawng kan theih tikah lawmh zong kan in lawmhpi fawn. Cun TABC kong he pehtlai in vun chim rih ko selaw TABC ram chungah hin associate zeizah hrawng dah an um in cun zeitluk cio hrawng dah an der an ṭhawnnak pawl mipi sinah theih awk a tlakmi lam cun chim awk a ṭhami cun na kan chim kho ma tahchunhnak ah cheuhra cheukhat cun Khrihfabu zeizah hrawng dah an si an milu in tah zeizah hrawng dah an si hnga? TABC ram ah hin area paruk le local church pathum an um i a Khrihfabu in Khrihfabu 50 an um. A milu in thongkul tluk TABC ram chungah Baptist Khrihfabu member an si. Si si tak TABC ram chung zongah Khrihfabu hi bantukin tam nawn te vun um ve ṭhiam i khatlei cun ṭha ngai ve ko. Cun tah TABC ram chungah hin atu HBA ram chung te HBA ram chung bantukin Khrihfabu ṭhanchonak kan ti hama Khrihfabu i ṭhennak le cun Khrihfabu karhnak hei ti bantuk hi a um ve maw? Tahchunhnak kan chim cun HBA ram chung hna cun khuate pakhat hna ah Khrihfabu pahnih pathum pi zong ummi khi an um ṭheo. Cu bantuk cun TABC ram chung hna in a um ve mi an um maw? Cun tah nangmah pumpak in tah bu kan i ṭhen kan ti lengmang mi cun bu kan karh kan ti lengmang mi hi na hmuh ning le na ruah ning tawifiannak in na kan chim ko law kan i lawm ko hnga. Hlan lio kan hnulei kum hra kum 15 lio ahcun bu ṭhennak kha rak um pah lengmang nain nai hrawng kum ahcun bu ṭhennak hi a um ti lo. I atu cu TABC ram chung ahcun Khrihfabu hi a tlangpi cun hi a kal ning kha hi a tluangtlam ngai tiah ka hmuh. Keimah pumpak hmuh ning ah hi bu i ṭhennak hi hihi kan miphun caah a herh lomi thil ṭhalo pakhat a si tiah ka ruah i atu cu a um ciami kan a fonh khawh lo cu phun khat siseh a um ciami i ṭhen ṭhan ding kha cu khi thil ṭhalo ngai a si hnga tiah ka ruah. I mah kong he pehtlai in cun ka bia vun sau deuh selaw tahchunhnak ah Khrihfa Laitlang si zongah atu US si zongah vawleicung Keimah pumpak ka hei hmuhnak hoi hna cun Chin miphun ko ko hi dah bu aa ṭhen bik hnga ti zong khi a caancaan cun khua ka hei ruat ngai ve i a tam deuh hi zei bantuk ruang ah dah bu kan i ṭhen rua ti nangmah nih na hmuh ning a ruang tampi chungah khin a hi deuh ruang hin kan i ṭhen ko rua tiah na ruah ning hoi hna um ma pastor te lung hmuh thiam lo nak hei ti bantuk cun zumhmi cun i kalh deuhnak hei ti bantuk mah pawl ruang deuh khin a si rua tiah nangmah nih na ruah hleimi te um ma? Bu i ṭhennak he pehtlai hin a ruang tampi a um kho i cu lakah keimah nih ka hmuh ning ahcun hi pawcawmnak he ai pehtlaimi ruangah pastor te nih hi Bible sianginn a chuakmi pakhatkhat nih mah tein bu dir duhnak le hi bu hruai duhnak thinlung put in a chuakmi a si tiah pakhat cu ka ruah. Cucun Bible sianginn kha a kenkip lo ah cheukhat cu an kai i an rak chuah tikah Khrihfabu a um ciami chungah rianṭuannak ning le cang he hi a kal khawh ti lo tikah kha thinlung put le lungfahpinak he in cingla rualchan hna zong nih bu chuahpinak le ṭhennak kha cu nih cun a chuahter tiah ka ruah. Si. Kan biahalnak vun peh colh ko selaw cun ta atu bantukin US na rak ratnak hi zei ruang bik ah dah na rak rat cun zeiti lei ning zeiti lei in na rak rat ning si kan hnulei Jackson Jubilee in khan a phan ti thawng kan in theih cang i US na rak ratnak hi a tawifiannak tein rak kan chim law kan duh ko. Tutan i US ka hung phaknak hi CBC USA hruaitu upa hna khuakhan lamhruainak in hi ABC Biennial Gathering le Judson Bicentennial Jubilee zawh dingah ka rak ratmi a rak si. Hi mah he pehtlai cun ta mah cu civui cu a va dih cang va si ko i nangmah nih mah hnu in khan hi kan rak rat pah hin voikhat rat tak hin kemh chih usih hei ti bantukin Laitlang lei ummi kan pa le si zongah hika ummi CBC USA kan pa le he i ruah ciami nan ngei maw silo le mucu te ruah hrimhrim cun ka rak ko ti dah nangmah nih naa tinh bikmi si? A biapi in hika USA ka rat hnawhnak chan CBC USA hruaitu upa hna zong nih rat khawhnak ding caah lam an kan onpiaknak le an kan bawmhchanhnak a ruang cu hika ah ramleng ummi US ummi CBC USA chungtel Khrihfabu si hna seh, cun chungtel a si rih lomi Laitlai Khrihfabu hna he zong tonnak le CACC kong chimnak le biaruahnak hi thuk deuh le fiang deuh i ngeih khawh dingah cucu saduhthah in ka ratnak a si. Cu pinah cun atu hi CACC nih kan zung innpi sak dingmi program kan ngei i cu zung innpi saknak ca zongah cun USA a ummi Khrihfabu hna sinah chimphuan le bawmh hal dingah cu pahnih ruahchan bik cun ka ratmi si. Sin US na rak ratnak kong tlamtling te na vun kan chimh ṭhan i kan i lawm. Cun ta mah he pehtlai in cun ramdang a phaknak a sau cangmi Chin miphun cheukhat nih cun a ruah awk zong ah vun theih lo zong a fawi natein Laitlang Hakha ṭheuṭheu ah CACC zung zong cu va tuah va sak khi va si te seh law e khuazei bantuk khuazei khua dah kan sak te lai tiah timhmi nan ngeihmi um ma cun a hmunhma kha tah a hrawnghrang in hun chim awkah nan zoh ciami nan saduhthah ciami a um ma? CACC zung thar sak dingmi cu atu i kan zung hmun ṭhiamṭhiam ah hin sak dingin timhlamhnak kan ngei. A hmun cu Hakha Matupi lam hi Saktalam ti zongah ti khawh a si. RC biakinn a thlang bak kha a si i cuka hmun le cuka inn cu thonghnih le kum hnih ah khan Indianapolis i ummi CEBC Khrihfabu nih CACC caah a rak cawkpiakmi hmun le inn a si i cuka cun nihin tiang zong CACC cu zung kan kai i cu inn cu rin awk a ṭhat ti lo caah tu hi 2013 hin sak i 2016 ah lim ding in kan thlacamnak a si. Sitak nan inn saknak ding kong he pehtlai in hika US ummi Khrihfabu tampi ahcun fianhnak le cun chim chim cangnak cun fianternak kha tampi nan kan ngeih cang ko natein hmun dang ka dang ummi nan phanh khawh rih lomi hna zong an um sual ahcun nan phanh cia cangmi si zongah inn sak ning kong he pehtlai in zei bantukin dot zeizah hrawng dah a si hnga nanmah nih dah zeizah hrawng dah dih selaw tiah saduh nan thahmi nan suai ciami a um ma? Kan sak dingmi inn hi pe 40 pe 70 dot li in sak dingah kan i tim. I engineer te tuak ning ahcun ting thong hnih le zanga le ting thong thum karlak a dih lai tiah an kan timi a si. Sitak sitak atu bantukin CACC rian inn saknak ding kong le cun nangmah hika pum na rak ratnak a ruang fiang tein na vun kan chimh ṭhan caah na cungah kan i lawm ṭhan i a dang biahalnak ah ka vun lan ṭhan colh ko lai i CACC ah atu nangmah hi GS a ṭuan liomi na si tiah nangmah zong nih na vun chim cang bantukin a luan ciami caan chungah hin CACC ah GS a rak ṭuan bal cangmi hna hi Pastor Salai Ceu Mang le cun Reverend Dr. Hla Awng he sorry Dr. Hla Awng he kanmah nih tlamtling tein kan theihmi hna le mi tam deuh nih kan theihmi hna pawl cu an si. I hi hna hla nih hin tah CACC ah GS a rak ṭuan balmi an um maw? Cun mi hi a rak ṭuan bal ve mi hei ti bantuk pawl kha chim awk a ṭhami cun rak kan chim kho law kan i lawm ko hnga. Keimah hi GS a pasarihnak ka si. Keimah hlan ah hin minung paruk nih an rak ṭuan cang tinak a si. Saya Salai Ceu Mang kha a ṭuan hmasa bik a rak si. Amah kha ruah pak loin a caan kha a hong dih tikah acting GS in Reverend Tial Peng zong nih caan tawite a rak ṭuan. Cu hnu ah cun Reverend Tluang Ceu nih a ṭuan. Reverend Tluang Ceu khawh in Reverend Dr. Si Khia kha rak thim a si i caan tawite a ṭuan i MIT ah a kan kaltak caah Reverend Dr. Si Khia a van chawngtu ah Reverend David Sui kha thim a si. Reverend David Sui khawh in Dr. Hla Awng a si i Dr. Hla Awng hnu ah atu kei hi a van chawngtu ka van si. Si. Kan pa le tampi hna nih CACC ah GS a rak ṭuan bal cangmi na vun kan fianh ṭhan i na cung zong kan i lawm. Cun tah CACC GS ṭuannak kong he pehtlai in min GS pakhat nih hin term khat chungah kum zeizah hin dah term khat te nan rel ning si. Cun tah zeitindah i thim ning cang pawl mah pawl he pehtlai in nan rianṭuannak kong he pehtlai in fiang deuh in vun kan chim kho law kan duh ko. CACC GS hi minung pakhat nih term hnih tiang ṭuan khawh a si i term khat hi kum thum a si i minung pakhat nih kum ruk a sau bik ṭuan khawh tinak a si. I thim ningcang he pehtlai cun nomination committee nih hi minung kha kawl a si i EC meeting ah chuahpi a si. EC nih a hnatlakpimi kha triennial ah chuahpi in triennial nih fehter in thim a si. Si. Atu nangmah hi ta a term khatnak na ṭuan lio maw si, a term hnihnak na peh ṭhan cang ta a term khatnak lawng maw si rih? Keimah hi 2012 April nikhat in hi General Secretary rian hi ṭuanvo ka lak i khat fai te lawng a term khatnak kum khat fai te ka van ṭuan si. Si, kan i lawm. CACC rianṭuannak hmun CACC tang ah hin department tampi zong a va um lai i nan department kong he pehtlai in mi tampi nih kan theihfian deuh lo sual ah department a ummi pawl cun caan tling in rianṭuantu zeizah hrawng dah nan si ti ta na kan chim kho hnga ma? CACC ah hin department pali a um i a pakhatnak cu ca lei rianṭuannak department Literature and Publication Department a si. Department a pahnihnak cu nunphung le awmui rianṭuannak department, Culture and Audiovisual Department tiah kan ti. A pathumnak cu Education and Mission Department, fimthiamnak le ramthar rianṭuannak department tiah kan ti. A palinak cu zatlang ṭhanchonak department, Social Service and Development Department tiah kan ti. Department pali in CACC nih rian kan ṭuan. Si, cun a dang pakhat ah vun kal ve ṭhan rih usulaw CACC ram chungah hin associate zeizah hrawng dah um hnga? Cun hi pawl vialte hi CACC han i pehtlaih bantuk hin CBC ah hlan lio ah ZBC rak timi CBC he hin pehtlaihnak an ngei dih cio maw? Cun an ngeih dih a va si phum ahcun CBC chung zong ah hin pehtlaihnak va pek a hau lai cun CACC zong ah hin pehtlaihnak pek a va hau lai va si kaw cu kong he cun fianternak na vun kan tuah kho hnga maw? CACC ah hin ram chungin chungtel Baptist Association 13 an um i local church pathum an si. Cu pinah cun bu dang chungtel zong pathum an um i hi a min i van chim ahcun Hakha District UPC, Hakha District Methodist, Hakha District Presbyterian Khrihfabu hna zong CACC chungtel an si. Cu pinah cun rianṭuan ṭi hawi chungtel timi zong kan ngei ṭhan rih hna i Lai Khrihfa caṭialtu phu Grace Ministry cucun CFB Chin Funtomnak Bu cucun Kalaymyo ah ummi hnachet sianginn le cu pinah cun Love in Action Ministry zong hi kan chungtel an si. Cun ramleng in CACC chungtel Khrihfabu 22 tluk zong kan ngei hna. Sitak hrim CACC ram chungah hin Chin ram chung Kawlram chung lawng si loin ramleng zong Khrihfabu tampi nih pehtlaihnak an rak tuah i chungtel an rak si tikah hin CC, CACC ca zongah thazaang ngaingai a si lai tiah kei pumpak zong in zumhnak ka ngei. Cun CACC kong he pehtlai in hi CACC hi Kawlram acozah pi nih theihpimi a si maw? Cun tah tahchunhnak ah Kawlram cozah pi he i pehtlaihnak ah license hna a ngei cangmi bu i hruainak a si maw? Cun tah a ngeih rih lo sual a si cun cu ngeihnak ding ah cun timhtuahnak hna a um maw? Cu kong he pehtlai in fianternak kan tuahpiak kho hnga ma? CACC hi Kawl cozah sinah registration ti cun hi amah bing tein tuahmi a si lo. Zeicahtiah cun hi Kawlram ah Khrihfa biaknak le i ṭhithruainak paohpaoh cu MBC, atu CBC, ZBC ti bantuk in a dotdot in cu registration cu i hrawm in cawlcangh i rianṭuan a si caah cuti tu cun i pehtlai in hi khi rian a ṭuanmi le a dirmi bu a si rih i hmailei ah cozah nih cu bantuk lam a on i tuah awk ṭha dirhmun i um ahcun amah bing tein tuah ding zong hi kan saduhthah a si. Sitak sitak. Cun a dang pakhat ah CACC nih sianginn ngeihmi ti ko usih law CCC hi CACC nih tlaih chihmi department pakhat fimthiamnak lei ah si ve i CCC kong he pehtlai in kum khat ca hin CACC nih budget zeizah hrawng dah nan suai piak tawnmi hna si. Cu kong he pehtlai mipi sinah theihter awk a ṭhami a si cun na kan theihter kho hnga maw? CCC Bible sianginn hi hlan ahcun CACC Education Department tangah a rak ummi a si. Sihmanhsehlaw nikum in CACC Constitution le bylaw phunghram le phungphai kha kan van remh tikah CCC hi CACC Education Department tangah um ti loin amah tein a dirmi CACC nih a ngeihmi sianginn a si tiin van siamremh a si. I budget he pehtlai in hlan ahcun CACC he ai pehtlaimi Khrihfabu le association nih hin an thawhlawm in zakhat ah fang hnih fang li in CACC ah an rak pehtlaih i cu i fang hnih kha CCC caah rak cheu a si. Sihmanhsehlaw kan hnulei kum zeimawzat lio in khati i hi cheu ṭhan kha hna hnok deuh ai. Cucaah cun direct tu in CCC ah hin 2% hi pehtlaihnak kha pek si cio ko seh tiah ti a rak si caah cuti tu cun 2% 2% in CACC CCC tiin kalpi a si. Oh, mati cun CACC ram chung sorry CACC rianṭuannak chungah aa pehtlaimi paohpaoh nih hin thu an hmuhmi thawhlawm chungin 2% hi direct in CCC an luhter cang lai in cun 2% tu hi CACC ah lut ve cang lai. Si ko a hmaan ko. Siseh kan lawm. Cun tah CACC sorry CCC ah hin rian sian a kai cangmi le cun degree a la cangmi hna kan u le pawl cun a kai cuahmah liomi an si zongah hi pawl hi tah Kawlram chungah rianṭuannak ah NGO chim lo paohpaoh in a dang rianṭuannak tete acozah rianṭuannak si zongah cun pumpak nih a ngeihmi company hna ah rianṭuannak tikah hin hi an awnnak le hmat hei ti bantuk pawl hi tah va hman awkah khin do a tlami si hnga maw cun cu CCC in si an a dih cangmi nih hin tah cu le hmat an ngeih kan ti lai cu te awnnak an ngeih hnu hin rian hmuhnak ah a fawi deuh hnga tiah tah na ruat maw cun tah a fawi tah a fawi deuh maw? Kan Kawlram hi hawiram he cuhlan cu ai lawh lo caah kha bantuk ngaingai kha hi a hlei in cohlannak le theihpinak ti bantuk kha tu tiang ahcun kan theih hngalh tukmi cu a um rih lo. Sitak. Cun CACC kong he pehtlai in tunai ah na vun chim bantukin ramleng in bu 20 le bu hnih aa pehtlai ve mi a si tikah hin hi ram pawl hi vun chim awk cun an tam ngaingai lai caah khan hi ram chungah hin CACC rian kan ṭuannak caah a hleikhun in thazaang a chuahmi hna le cun CACC hi thazaang a pe bikmi an si ko rua i mipi zong nih nan theih awk ah ṭha ve ko, mipi zong nih theihpi in lawmhpi an tlak ve ko nan ti nan timi ram hna an um sual maw? Cun cu ram hna cu tah mipi sinah theihter awk an ṭha ma? A ṭha ngaimi a si ko. Hi ram kip in pehtlaihnak tete cu an kan tuah. Cu hna lakah cun hika US ram hin Khrihfabu pasarih nih cu hlan ahcun CACC a pehtlaihnak an kan tuah i hi 2% hi pehtlaihnak phaisa thazaang zong in tampi a kan dirkamhtu an si. Cucun hi kan van i lawmh ngaimi cu Norway hin Khrihfabu an tam tuk rih lo nain Norway ram in hi Khrihfabu pasarih nih an kan pehtlaih i cu hrimhrim zong cu CACC kan thazaang nganpi a si. Si si tak. Cun ramleng um cangmi Chin miphun, Lai miphun vialte hna caah hin Lai ca cawn ding textbook hei ti bantuk hna hi chuah ding nan timh cuahmah liomi chuah cangmi zong a um maw? Cun na chuah lio nan timhmi hoi hna tah a um maw? Tahchunhnak kan chim cun Australia hna cun acozah sianginn pi ah tang cheu in tang hra tiang Lai ca cawnnak, Chin ca cawnnak a um cang ti thawng hna kan theih i cu hna nih cun tah an cawn dingmi ca hi CACC nih timhlamh piakmi, timhciami hoi hna a um maw? Cun tah ramdang nih tah cah khawh in cu textbook hna cu cawk khawh a si ve hnga ma? CACC rak dirh lio te le cun atu tiang hmailei a kalpi dingmi zong ah hin Laica he pehtlai rianṭuannak hi biapi ngaingai ah kan ruahmi le kan kalpimi a si i kan hnulei kum lio ah Australia ummi Laimi hna nih an ram ah cawn ding in CACC kha rak kan tuahpiak u tiah hi nawlnak le halnak kha an rak ngeih bantukin CACC zong nih a tuahpiak hna i atu tiang ah hin tlamtling tein an cawn ti thawng kan theih le kanmah zong kan alawm ngai. Ram dangdang zong nih cu bantukin cawn duh le hi herh an herh ahcun CACC nih tuahpiak dingin ready kan si ko ti zong kha van langhter kan duh. Cucun ram chung i cawn dingmi cozah sianginn ah cawn dingmi Lai cauk zong kha CACC nih cozah nih ṭuanvo a pekmi minung hna he he i pehtlai in kan ṭuan i cucu tlamtling tein ai ṭuan cang ti zong kha ka van chim chih duh. Si si tak. Cun ta atu nai mah Lai ca kong te he pehtlai in cun Australia lei nih cun an va cawn cang va si kaw e ma cu pawl cu am nan chuah cangmi kha rak rak khomh ṭhan i ti bantuk maw si si lo le Australia nih bawmh vun hal chom in khan dah fawi deuhnak cun lak hruak deuh in kan ti hnga maw si lo le CACC nih hin zungzal tein kan rak ngeih cangmi checkbook pawl he an rak um ko hei ti bantukin nan rak ngeih ciami a um phum maw? CACC nih hin a tlangpi in tanghra tiang Laica cawn dingmi cauk hi tanghra tiang ca hin a ngeih cang. Australia nih anmah an ram le he ai tlak ning in hi hiti hin siseh an timi zong kha ruah chih in hi rianrang lak hruak hi van tuahpiakmi zong a um nain a hrampi cu CACC nih a rak ngeih cangmi Laica cawn dingmi cungin ruah le ṭuanpiak an si. Si si tak. Cu tahchunhnak kanmah US ummi zong nih sianginn nih cawnnak hoi hna rak kan tuahpiak kho ve hna sehlaw cun nan nan CACC ah nan ngeih ciami Laica le cun hika lei in hika lei duhning he khan man khan fonh in khan textbook chuahpiak awk a ṭha hnga tinak khi Cucu se a ṭhami si ko hnga. Cuticun a ṭha bik ko hnga. Kan i lawm. Cun ta CACC he pehtlai nih hin a luan ciami ah CACC hi Laimi Chinmi tampi nih hin a thei lomi zong um ṭheo a si tawn. Cun Laimi Lai miphun Chin miphun aa ti ve komi chung zong in kan pa le mifim pipi a cheukhat min chim awk ṭha lomi ti bantuk pawl hna nih cun CACC cu zei si zong ka hngal lo hei ti bantuk a timi zong khan um ṭheo tawn. I mah kong he pehtlai atu nangmah pumpak in US na rak rat tik na phanh hnu ah hin a hlei khun tein ram thumnak a um cangmi hna ramleng um cangmi hna sinah hin atu cu US na um lio si tikah te US ummi hna sinah hin CACC hi tam deuh le kau deuh in an theih cang lai tiah ruahchannak hna na ngei ma? Cun tah CACC nih hin Chin miphun hi a kan huap dih ko. Cun Chin aa timi paoh cu CACC he kan i pehtlai dih ko hei ti bantuk kong he pehtlai in fianternak na kan tuah kho hnga maw? CACC hi atu hi kum 20 le kum nga kan tling cang i a thei lomi zong an um taktak ko lai. Zeicahtiah cun ramleng cu chim loin Lairam chung hmanh zong ah hin fiangfai i a thei lomi kha mi tampi an um ko. Zeiruangah tiah cun kan Lairam ah pehtlaihnak lam le sul zeizong te a har caah ruahning tluk in i theih hngalh khawh lonak le i pehtlaih khawh lonak tampi a um taktak ko. Cu ruangah cun keimah CACC rianṭuantu i ka hong luh ve tik zongah hin hi hi kana theih hngalh hi a herh ngaingai tiah ka ruah caah nikum chung kum khat chung hi ram chungah hin khualtlawnnak le CACC kong chimnak le phuannak zong hi tampi kan ngei. Tutan zongah hin hi US ram ah ka hong phak tikah khua cheukhat kan kalnak ahcun CACC kong hi a thei lo pumpuluk zong tampi an um taktak i cu hna sin zong ahcun thil sining fianternak kha tampi kan ngei. Tutan i hi bantukin kan rat i US ah CACC konglam kan rak chimmi nih hin US ah ummi Chin Khrihfabu si hna seh hmundang le ramdang ah ummi hna zong nih fiang deuh in an theih lai i cu nih cun hmailei ah CACC hi mizapi theih le kana pehtlaihnak kana funtomnak taktak a si lai ti zumhnak le ruahchannak zong ka ngei. Cun CACC nih hin kanmah thinlung put ahcun Chinmi dihlak hi a huap ko. Sihmanhsehlaw Chinmi chungah hi holh le sining ai dangmi tete zong cu kan um ve caah kanmah nih kan huap ko nain anmah leikap ah a huap kho lomi zong cu um ve a si caah kha bantuk mi tlawm deuh tete kha cu an um ve taktak. Sihmanhsehlaw tam bik cu a huaptu cu CACC kha kan si ko tiah ka ruah. Si si tak atu bantukin fiang nawn te na vun kan chimh tikah hin na cung zong kan i lawm ṭhan i a luan ciami caan ah khan CACC kum 20 le kum nga tlinnak zong khan nan tuah tiah thawngpang kan theih. Cu nan tuahnak kong he pehtlai in khual a chuak khomi hna zeizah hrawng dah an si, nan tlam hna a tling maw, cun tah a dihmi phaisa hna hi zeizah hrawng dah a dih rua tiah nan ruah i cu hi kum 20 le kum nga tlinnak nan tuahnak nih hin zeidah ṭhathnemnak a chuahpi rua tiah nan ruahmi hna um ma? Pathian nih lam a kan hruai i CACC Silver Jubilee cu kan hnulei April ni nga in ni sarih tiang ah khan sunglawi ngai in kan tuah i kanmah zong kan lung a tling ngaingai. Hi CACC ram chungin hlaremh bu he lam he cun upa hruaitu tampi nu le pa hna zong an rak chuak kho. Cu pinah cun Lairam Isua Krista Baptist Kohhran LEKBK Lawngtlai in Assembly Choir le an hruaitu upa hna le Aizawl Area Baptist Choir le Mizoram Baptist Kohhran i an president hna ṭhithruainak tiang zong in an kan telpi caah hi kan lung zong a hmui khun. Minung zarhpi zing i ai pummi hi minung thong sarih in thong hra tluk kan si lai ti zumhnak kan ngei i Hakha khuapi ah hi bantuk hi a um bal lo. Hi tluk in mi tam le hi tluk in a nuammi puai hi a um bal lo tiah mi zapi au thawng a si. Kan lung a tling ngaingai. Hi kan tuahmi nih hin hi CACC ram chung i a ummi kan Chin miphun vialte thinlung hi a kan funtom ngaingai tiah kan ruah. Hakha khuachung i ṭhawngṭha church vialte bu kip nih biakinn an khar i hi Jubilee pi hi kan i hrawm hna i cu zong cu kan lung a hmui khunnak a si. Cucaah cun phaisa tampi a dih ko nain hi nih hin phaisa in tah khawh lomi miphun caah i funtomnak le hlawknak a kan pekmi a si tiin kan zumh caah kan lung a tling ngaingai. Sitak sitak hrim. Hi hi civui tuahnak ding caah hin a hlei khun in cun special guest kan ti lai cu nan sawmmi hna ramdang in a rak an telpi khomi hna kan pa le Chin miphun an si zongah ramdang mi an si zongah cu pawl cu nangmah nih na theih khawh tawk in vun kan chim ṭhan dawk kan i lawm ko hnga. Hrelh sualmi an va um phumpa si zongah a ruah zia an kan thiam lai ti zumhnak kan ngei. Kan lawm ngai. Hi ramkip in CACC nih kan pa le ah kan ruahmi hna hi tam nawn te kan sawm hna. Sihmanhsehlaw ramdang cun um le kal zong kha a har ngai caah a kan telpi khomi hi CBC USA EM Reverend Dr. Sidu Kam, cun CBC USA ṭhiamṭhiam in Reverend Dr. Cung Lian Hop, cun Reverend Dr. Chum Awi an kan pa le pathum nih an kan telpi. Cu pinah cun tuan deuh i ka langhter bantuk khan LEKBK an General Secretary Reverend Dr. Lalpek Hlua le Baptist Church of Mizoram i an President Reverend F. Sangvela hna zong nih an kan telpi. Cun special talk ah kan sawmmi hna Reverend sorry Dr. Lian Hmung Sakhong Sweden lei in amah zong nih a kan telpi. Ram chungin kan pale taktak ah kan ruahmi hna Pu Sui Hing, Pu Steven Ni Kio le Dr. Sang Hlei hna zong nih hi special talk biachimnak zong an kan ngaihpiak i an kan telpi khawh i a dang caan neitu tete zong nih tampi an kan telpi khawh caah kan lung a hmui ngaingai. Sitak CACC kum 20 le kum nga tlinnak kong he pehtlai in atu bantukin fiang tein nangmah pumpak hmurka thing kan vun theih tikah a kan tuahpiaktu CACC kan pa le nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei i atu bantuk na vun chim tikah khan kanmah US ummi Khrihfabu hme tete hmanh nih hin biakinn khar in hi bantukin i fonh dih in i pumhṭi timi hi kan i harh ngaimi si. Laitlang ah Hakha khuapi ah ṭhawngchat vialte biakinn khar in atu bantukin i pumh khawh hi cu a va nuam tuk hringhran lai, a va sunglawi ko lai i nan tuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei fawn. Cun akha kha nan tuahmi kha video zong in an chuah ti thawng zong kan theih i video nan chuahmi ti zong kha ka zoh ve. Kha lio te khan ka hmuhmi ka lung ah a hung chuak ngaimi cu laksawng peknak le upat peknak ca te kha nan tuah i kha kha nan video kha nan nan caan hman ning in kan chuah si kan cu a sau tuk ding si tikah khan a tawi fiannak te khan vun tuah lengmang a si tikah zei ca dah nan pek hna si timi te kha video chung khan a lang deuh kho rua lo so le keimah nih ma ka hrelh zong si kho men i zei bantuk pawl dah laksawng nan pek hna tampi zong a va um ko lai nain fianter awk a ṭha hnga maw? A tlangpi in van fianter ahcun upat peknak roca kan pekmi hna kha CACC a rak dirhtu hna, a rak thawktu hna kan pale hna kha kan pek hna. Cun CACC officer a ṭuan balmi vialte zong kha upatnak roca kan pek hna. Cu pin ah cun hi kan Lai nunphung ah he pehtlai in upat awk a tlakmi hna zong kha upatnak kan pek hna. Cucun Laica le Laiholh he pehtlai in upat awk a tlakmi hna ti bantuk zong kha upatnak kan pek hna. Cun kan Lai thil hlun a kengkawitu le upat awk a tlakmi tiah a ruahmi hna zong kha kan pek hna. Cucun hi hlaphuah thiam, hlaphan thiam, Lai hla tambik a kan phuahpiaktu, a kan phanpiaktu hna zong kha upatnak kan pekmi hna kha a tlangpi nan si. Si, kan i lawm. Cun piahkhan kan ti la cu te fawinak cun Kawlram holh kan i hlan ṭhan cun piahkhan tete hna zong nan tuah hna i kha zong nih khan mi thinlung ah tampi rian a ṭuan ṭheo lai tiah zumhnak kan ngei i CACC kum 25 tlinnak nan tuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i CCN channel zong nih kan in lawmhpi hna. Kum 50 tlinnak va tuah khawh a um si cun CCN channel hna zong Laitlang ah tlung in interview tuahnak hna le cun biaruahnak hna si khawh cun live screen tiang thlah ding hmanh zong in kanmah zong timhtuahnak kan rak ngei ve le nan kan sawm rih lo natein kanmah lei zong in kan rak i tim ve le ti zong kha biahlei te vun bet chih ka duh fawn i cun kan biadonghnak lei ah vun kal pah ko si law hi bantukin CC CCN channel he biaruahnak na kan ngeih lio ah hin vawleicung ummi Chin miphun vialte sinah nangmah pumpak nih Chin miphun ca na duhmi na saduhthah cun CACC caah na saduhthah le hmailei caah na hmuitinh hna hi chim awk a ṭhat cun rak kan chim ta law kan i lawm ko hnga. Lawmhnak tampi ka ngei. Hi a bik in tutan zongah hika US zong i ka rat hnawhchannak tiah ka langhter cangmi bantuk khan CACC cu Chinmi vialte a hlei in Laitlai Khrihfabu vialte le Laitlai Khrihfa vialte kan i pehtlaihnak le kan i funtomnak kan ca kan holh kan nunphung kan miphun dirkamhnak rianṭuannak bu a si caah hi CACC ah hin Chinmi a bik in Laitlai Khrihfa vialte cu kan i pehtlaih le kan i funtom hrimhrim a herh tuk ti hi cucu CACC kong he pehtlai in hi biacah le chim zong kha ka van duhmi a si. Cu pinah cun hi Lai miphun cu mi tlawmte kan si caah hi kan lung lungrualnak hi kan miphun nih kan herh bikmi a si. US ram ah siseh khoika kan umnak paoh ah mi tlawmte kha lungrual lonak le lung i hmuh lonak kan neih ahcun cucu kan miphun caah hi fahnak nganpi a kan a chuahtertu thil a si caah kan umnak hmun kip in kan miphun caah hin lungrualnak le ṭanrualnak kan ngeih hi a biapi ngaingai tiah ka ruahmi a si. Kan i lawm. Atu bantukin nangmah nih Chin miphun ca na hmuh ning hna le cun Chin miphun ca saduh na thahmi CACC lei dirhmun zong in na saduhthahnak hna vun kan chimh caah na cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei i a donghnak bik te ah kanmah CCN channel ca zongah biacahnak le cun chim na duhmi chimh cah ta na kan duhmi um si cun mah te cu vun kan chim ta ṭhan law kan i lawm ko hnga. CCN nih hi bantukin rian nan ṭuanmi hi kan miphun caah a sunglawi taktakmi rian nan ṭuan tiah ka ruah caah lawmhnak tampi ka ngei. Atu bantuk i nan tuahmi hi CACC zong nih hin tuah kho ve usih law ti hi kan saduhthah ngaingaimi a si. Kan ram le kan dirhmun nih a pek rih lo caah hi kan tuah kho rih lo i CACC nih hin radio program hna zong ngei usih, TV program hna zong ngei ve usih ti hi kan saduhthah le kan thlacamnak a si i cu bantuk zong cu ruahnak zong kan cheu in pakhat le pakhat i pehtlai in hmailei ah rian zong ṭuanṭi hna usih ti zong hi sawm kan in duh hna le CCN nih hin hinak i ṭha le hi hinak in cak le ṭhawng in kan miphun caah rian hi kan ṭuan piak chinchin ko rih u ti zong hi thazaang pek le cah kan duhmi hna si. Tampi kan i lawm. Vawleicung khuaza ram kip i ummi Chin miphun vialte hna nihin na biaruahnak kan rak ngeihmi cu nan theih cang bantukin CACC ah GS a ṭuan liomi Rev. Dr. Lal Uk a si i a biachimmi vialte nan rak ngaihnak cung le kan biaruahnak vialte nan rak ngaihnak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra laimi caan ah CACC nih CACC zung saknak ding caah tampi ṭuanvo zong a ngeih rih. Cun sak ding zong in timhtuahnak a ngeih i cu chung zongah cun nangmah pumpak le keimah pumpak a kan herh ve. Kan si khawh tawk in Lai miphun ca le CACC ram chung hna le CACC zung saknak ding caah i tel ṭhan hna usih law kan thazaang chuah ṭhan hna usih ti zong kha a hlei khun tein CCN channel nih nawlnak le sawmnak vun tuah ṭhan kan duh i nan caan pek in CCN channel nan rak zohnak nan rak ngaihnak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei caan ah pehtlai tein thazaang pe ṭhan ding le rak zoh rak ngai ṭhan ding kan in sawm hna. Nan um nan kalnak ah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu bantukin sia tonnak tlamtling tein na kan tuah khawh caan na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika US ram chung na um rihnak le na tlunnak zongah Pathian tu nih dam tein na lam tluanter ko seh ti kha a donghnak bik ah chim kan duhmi si. Cungah tampi kan i lawm. Kei zong tampi ka lawm ve.